be like hi Nilex, and we used to call him Nilex. Hello, everybody. It's been a long time, yeah. So I a little bit like introducing about you. I mean briefly, so you can introduce yourself again. All right. Okay. Yeah. Can I start now? Sure. You can start now. Okay. Thank you so much. So I believe that these are the same participants since the last we had. No different? Not really. No. Different. Oh, all right. Okay. So let me just reintroduce myself. Right. Thank you so much for inviting me to this incredible session this night. So my name is Nailus, and I am from Indonesia, everybody. I am currently working for an education tech startup company in Indonesia. I believe that it is currently the biggest in the Southeast Asia region. It goes by Ruang Guru. It actually has different operations in abroad. It is in Thailand and also in Vietnam. So yeah, great to be here. Thank you so much. Will this be session accompanied with the translation after I'm talking? Yeah, I will Yes. be. Yeah, I will be interpret like just only main point. All right. Okay. So please speak a bit slowly. All right. Okay. Yeah. No worries though. Yes. Yeah. Thank you so much. All right, everybody. So can you please type yes if you guys are ready to start off this presentation? At least I want to see like maybe 10 participants saying yes to hype up the session. Good. All right. Okay. Thank you so much. And maybe even though I don't really know some parts in Myanmar, but can you please tell me where you're from, like where you're specifically from? Like type the name of the city, maybe. ညီမနိုင်ငံကြောင့်အများကြီးတော့မသိဘူးဆိုပေမဲ့ညီမနိုင်ငံရဲ့ဘယ်အပိုင်းကနေလာလဲဆိုတာလေးတစ်ချက်လောက် Messenger chat box မှာရိုက်ပေးပါဦးတချို့နေရာလေးတွေတော့သူသိတယ် All right. Okay. Honestly, the only name that I'm familiar is Yangon, yeah, because it's obviously. All right. Okay. So thank you so much for hyping up the session. I believe that you guys are ready to start off. So remember that a very good session is not done in one way, right? I want to interact with you. So if you have any questions, you can type in the chat box, or if you're willing to unmute yourself, talk, please go for it. Okay, so I'm not going to be fully talking. It's going to be boring, right? So I want to interact with you. So yeah. Yeah ဆရာကတယောက်တည်းသူပြောနေမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့တကယ်လို့မိကွန်းရှိရဲဆိုလို့ရှိရင်chat box မှာမိကွန်းနေထည့်လို့ရတယ်နော်ပြီးတော့ဒါမှမဟုတ်အလှမ်းပြီးတော့ပဲစကားပြောချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း unmute လုပ်ပြီးတော့လှမ်းပြောလို့ရမှာနော်လောလောဆယ်တော့ mic ဖွင့်လို့ရအောင်မဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော် All right, thank you so much. Okay, I'll share my screen, everybody. Do you guys see my screen now? All good? All right. Yeah. Okay. All right. Okay. So before we start, I want to know if most of you are familiar with Google Drive. At least you have heard of Google Drive, or you at some point have used this platform. Can you say something in the chat box, please? Yes. တော့ဒီမှာတက်နေတဲ့ဆက်သမားတွေအနေနဲ့တော့ Google Drive ကိုတော့ကြားဘူးတာသုံးဘူးတာတခုခုတော့ရှိကြမှာပဲပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ post လေးမှာရေးပြပါဦး All right. Okay. Yeah. So it seems that everybody is familiar with this. So Google Drive, right? So going to the next slide, right? So I believe that this platform solves many things, right? And then I think the first thing that this platform solves is a problem of efficiency, right? Especially when we are sharing files, it is highly inefficient, right? Let's say you want to assign your students a task, right?
and then you decide a deadline. The deadline will be tomorrow, for example. And what will you do is you will either ask them to hand the task in person, or you will give them, I don't know, maybe kind of drive, right? So that they can transfer their file to you. Very inefficient. Iman, do you want to start with Yeah. solution? So ကျွန်တော်တို့ Google Drive နဲ့ဘာလို့လုပ်ရလဲဆိုရင် Google Drive ကနေပြီးတော့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကိုလှမ်းပြီးတော့ file တွေလှမ်းပြီးတော့ share လို့ရမယ်ပြီးတော့ deadline တွေထားပြီးလို့ရမယ်အဲ့အတွက်အရင်ကအသုံးဝင်တယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့အဲ့ဒါပါ Yep. All right, yeah. So it is very complicated, right? The for you to get the file in the very first place is very complicated. That is why Google Drive is here. So what you will do instead, you will give a link, right, to your students, and then your students will upload the file to the link, right? And then in the link, you have already created the folder, right? And then everybody just go to the same link, and that's it. It is very efficient, right? Iman, you want to go ahead? ဆိုတော့ Google Drive မှာ Google Drive မှာကျွန်တော်တို့ folder လေးတွေစောက်လို့ရတယ်create လုပ်ပြီးတော့ file create လုပ်လိုက်မယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ link ကိုပဲလှမ်းပြီးတော့ share မယ်ဒါမှမဟုတ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကိုအဲ့ဒီ drive ပေါ်မှာ file လေးတွေ upload လုပ်ပေးပါဆိုပြီးတော့လှမ်းပြောလို့လည်းရတယ်ဆိုတော့အရင်က efficient ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် All right. Okay. And then before submitting the assignment, let's say some students have questions, right? They want to hear some of your input. Okay. Traditionally, what they will do is they will bring their laptop if they're typing it in the Google Docs, right? And then they will show it to you in person, right? Let's say you live in a different place, so it requires transportation, right? It is very inefficient, okay? So that is why Google Drive actually allows you to collaborate seamlessly, right? So in this context, your students will only tag your email, okay? And then will type there, hi teacher, can you please take a look at this part? I don't really understand. And then you will get notification, right? I think the second solution that Google Drive offers is the capability to offer and allow more collaboration, more seamlessly. ကျွန်တော်တို့ assignment တွေပါတယ်တင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် in person တက်ဖို့ဆိုရင်ထားပါတော့ကျွန်တော်တို့တယောက်နဲ့တယောက်တနေရာစီမှာရှိနေကြတယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်ဖောက်သွားပြီး assignment ထွက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်နေရာ data မတွေ့ဆိုအချိန်ကြီးအများကြီးပေးပြီးတော့လာပြီးတော့ assignment တင်ရတာမျိုးတွေရှိနိုင်တယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးဖြစ်စရာမလိုဘဲနဲ့ Google Drive ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ online ကနေပဲ email ကနေပဲ link လေးတွေချိတ်ဆက်ပြီးတော့လှမ်းပြီးတော့ဆရာမကြီးဒီပိုင်းလေးကြည့်ပေးပါဆိုပြီးတော့ပို့ပေးလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ကုန်လဲတက်တာတယ်အလွယ်တကူနဲ့အင်စာတွေစစ်လို့ရမှာနော် Right. And then the next one, which I think is very important, this is for any uses, right? Be it for your personal use, education, working use, it is a matter of storage. I would say that most devices that comes with huge storage is very expensive, right? And I think storing data in your device is really not a good strategy, right? One, it fills up your space. That's the first one. And second, your file is only available in your device, right? However, right now we are always using multiple devices, right? You are using your laptop, you're using your phone, using your second phone. I don't know, maybe you are using your office's laptop or computer, and yet you want to access this in file, right? So you want to go to a cloud storage where you can access it everywhere, right? With any devices. And I think this is the third solution that Google Drive offers, okay? ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Google Drive အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့device တွေအများကြီးကိုသုံးကြတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် computer နဲ့သုံးတာရှိတဲ့ phone တွေ laptop တွေ iPad တွေကိုမှရှိတဲ့ device တွေအကုန်လုံးကိုအသုံးပြုနေတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့Google Drive ပေါ်မှာတင်လိုက်တဲ့ဟာတွေကဘယ် device
ကိုပဲတုံးကျမတို့ဝင်ပြီးတော့ access ဖြစ်နေမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် file တွေတင်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တော့အဲ့ file တွေအတွက် storage စားတာမျိုးတွေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကောင်းတာတစ်ခုကကြတော့ဘယ် device နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ Google Drive ကို access ရနိုင်မယ်အချိန်ပြေးသွားပြီးတော့ကြည့်နေလို့ရမှာပေါ့နော် All right. Okay. So after hearing those solutions, what do you think are the other solutions that you can think of by using Google Drive? Can you please type in the chat box? ဆိုတော့ဒီမှာတော့၃မျိုးပဲဆရာပြောထားတာရှိသေးတယ်တခြားစဉ်းစားမိတဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့ရနိုင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးရှိတယ်ဆိုရင်လည်း chat box မှာဖြည့်ပေးပါဦး Type in the chat box, please. What do you think is the other solutions that Google Drive can solve? Okay, downloading movies into the drives. Yeah. All right. Yes, it's good. What else? Use as a database for business. Yeah, I know that you had some other Google products, right? If you're using Google Spreadsheet, right? And you will need to store the sheet in the Google Drive as well. Okay. Saving photo. Yes. Yeah. Storage data. All right. Okay. All right. Yeah. So. Oh yeah, this one is a good answer. Yeah, you talk about data safety. Yes, right. I do agree with you that I think most of my private documents, important documents like ID, right, certificate, and then passport, I think you should be scanning all of those documents and store it in the Google Drive. Let's say you want to send it through other devices, for example, and you're away with your main laptop or your main device, then you can go for it. Oh yeah. ဒီထဲမှာပြောထားတဲ့အလေးတစ်ချက်လေးသဘောကျတာ safety အကြောင်းပြောထားရရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ Google Drive ထဲမှာကိုယ့်ရဲ့အရေးကြီးတဲ့အချက်အလက်တွေကိုလည်းတင်ထားတာမျိုးလုပ်လို့ရတယ်ဥပမာကိုယ့်ရဲ့ ID တွေ passport တွေ certificate တွေဒါဆိုရင်ကိုကတခြားနေရာရောက်နေတဲ့ laptop နဲ့အဝေးမှာဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုအချိန်မျိုးမှာတရားကိုပို့ဖို့လိုတယ်ပြဖို့လိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအလွယ်တကူကြည့်လို့ရနိုင်တယ်ပေါ့နော် All right, yeah. Here, you said that you learned the hard way. I think this also happened to me. So back then, I think this kind of cloud storage is not that popular, right? And I saved everything in my device, and then that device went broken, and then I couldn't open it, so I lost everything. So yeah, so it's better for everybody here to save everything in the cloud storage, just like Google Drive. Yep. Okay. So thank you so much for the answers, everybody. I think I've got a question. Can I start answering question before moving on, Imon? Yes. There's one question here. Yeah. If the teacher upload a folder and students will have to upload assignment file in the folder, you need Gmail password for opening this drive. Actually, no. So later we will be walking you through how to share the file, right? It actually depends on the access that you give. Let's say your students are given the editor access, right? What it means is your students will get to edit the file, right? And maybe they can even delete the file. So if you only want to limit their access to opening the file, being a commentator, for example, so that's also doable, right? So it depends on which access that you're giving. Yeah. Can we delete data from Google Drive? Yes, of course. Yeah. So later I am going to show you how we actually delete the data. And basically it will go to the, what is that? The kind of recycle bin if it's on Windows, right? And then in order to delete the file permanently, you will need to go to the recycle bin. I forget the term in Google Drive, but yeah, it's stored in the bin, yeah, and then you have to delete it the second time before it is permanently deleted.
All right. Okay. So now the question is, it looks like I am the. Just a minute. Oh, you forgot that. Yeah. I will briefly explain. So ပထမတစ်ခုကကြတော့ဟိုတခြားသူတွေကလည်းဝင်ပြီးတော့ဒီကို share လိုက်တဲ့file တွေကိုဝင်ဖြတ်လို့ရလားဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ပေးလိုက်တဲ့ access ပေါ်မှာမူတည်မယ်ပေါ့နော်ကျမတို့အဲ့လို comment အနေနဲ့ပဲဟိုကြည့်လို့ရတာ viewer အနေနဲ့ပဲကြည့်လို့ရတာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ file ကိုဘာမှဝင်ပြီးလုပ်လို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကိုက fully edit လုပ်လို့ရတဲ့ access ကိုပေးထားလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့edit လုပ်တာတွေဝင်ဖြတ်တာတွေတော့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့ကိုယ့်ရဲ့ Google Drive မှာရှိနေတဲ့ data တွေဖြတ်လို့ရလားဆိုတော့ဖြတ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဖြတ်လိုက်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးက delete လုပ်လိုက်တာနဲ့ recycle bin ထဲကိုရောက်သွားမှာလုံးဝမပြတ်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုအဲ့ရဲ့ data တွေကရှိနေအောင်မှာလုံးဝအပြီးပိုင်း permanently delete လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုန recycle bin ထဲကိုသွားပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ခေါက်ထပ်ဖြတ်မှပဲလုံးဝပြတ်သွားမှာပေါ့နော် Yes. All right, thank you. And then you might know that there are other products, right? We can call them the competitors of Google Drive, but it sounds like I am the Google guy here, but I'm not. Okay, so because I've been using Google products a lot, maybe this is a little bit biased, right? And this is the information that I know of. So if you think that Dropbox is better, please go for it. Or OneDrive is better, please go for it. But for this time, we're going to focus on Google Drive, okay? So what I think is why Google Drive is better is because it has more storage than Dropbox and OneDrive. So if you are creating one Google account, right, your email, okay, so you will get a basic free storage, which is 15 gigabytes. Compared to Dropbox, I think it's only 2 gigabytes, and OneDrive is I forgot. I think it's 1 or 5. It's lower. It's less than the basic storage that we can get from Google Drive. So it's much cheaper. Yeah. I mean, with basic or free count, you can get 15 gigabytes, and honestly, I have never bought any premium Google Drive. For work, I was given by my company, but for my personal use, in order not to fill up the space in my Google Drive, I am using a different emails. So let's say this Google Drive is for my private documents, okay? And the second Google Drive is for multimedia, photos, videos, yeah, then stuff like that. Since it's unlimited for you to create a new email, right? As long as you don't forget the password. ဆိုတော့ဟို Google Drive လို့ပဲဟို file တွေကို save လို့ရတဲ့တခြားသောဟာတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုနမူနာပြထားဆို Dropbox ရှိတယ် OneDrive ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဆရာကသူအကြံဉာဏ်ပေးချင်တာတော့သူဒီ Google Drive ကိုသုံးတာပို့ပြီးတော့ဟိုသဘောကျတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်တခြားဟာတွေနဲ့နှိုင်းယှဉ်ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေးထားတဲ့ free လို့ပဲပြော basic လို့ပဲပြောအဲ့ဒီမှာသုံးလို့ရတဲ့ gigabyte ကကြတော့15 gigabyte အထိရတယ်ပေါ့နော် Dropbox တို့ OneDrive တို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လောက်မများဘူးသူထင်တာကတော့ Dropbox ဆိုလို့ရှိရင်တော့2 gigabyte လောက်ပဲရှိမယ်1 to 2 5အဲ့လောက်ပဲရှိမှာဆိုအရင်နေတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ Google Drive ကကြတော့လုံးဝ free သုံးလို့ရတာဟိုမှာ15 gigabyte ထိပေးထားတာဆိုတော့အများကြီးသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုမှရှိနေတဲ့ file တွေက15 gigabyte အထိကိုပြည့်သွားတယ်ဆိုဘာဆက်လုပ်မလဲပေါ့နော်ခုနဖြတ်တာမျိုးတွေလုပ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်မဖြတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းနောက်ထပ်mail account အသစ်တစ်ခုထပ်ဖွင့်လိုက်တယ်ဆိုရင်နောက်ထပ်15 gigabyte တစ်ခုထပ်ရလိမ့်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုမှရှိတဲ့ကိုသိမ်းကျင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုခွဲပြီးတော့သိမ်းတာမျိုးတွေလုပ်လို့ရပါပေါ့နော်ဥပမာပထမaccount တစ်ခုနဲ့ဖွင့်ထားတဲ့ဟာတွေကအလုံးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ file တွေကိုသိမ်းမယ်ဆိုရင်နောက် account တစ်ခုနဲ့ဖွင့်ထားတဲ့ဟို15 gigabyte နောက်ထပ်တစ်ခုရတဲ့တဲမှာကိုယ့်ရဲ့ social media ပုံတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့ personal အချက်အလက်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါတွေကို save တာမျိုးလုပ်လို့ရမယ်ပေါ့နော် premium ဝယ်တာတွေဘာတွေတော့ဆရာတော့မလုပ်ဘူးလို့ပြောပါတယ် okay yeah go ahead right and then the second one is of course because of the Google ecosystem, right? Everybody, I believe that I don't know, maybe like 80% of the population of planet Earth, they should have a Gmail account, right? Should have an email account, right? Because you are accessing social media, and I think the most popular email right now, I think, is Gmail, right? And because you have a Gmail, you are automatically getting the access to Google Drive, right? What it means is you will get access to other Google products as well, be it
Google Slides, where you can create presentation, right? Google Sheet, yeah, spreadsheet, right? And then Google Docs, right? So many other things. Because of that ecosystem, I think it's just easier if we are using Google Drive, right? So these are the two information that I know so far. If you know some other benefits that you think other people here can hear, can you please share in the chat box? What are other benefits of Google Drive that you know of? အခုကျွန်တော်လူတိုင်းလို့ပေါ့နော်ခမန်းစီလောက်80%လောက်တော့လူတွေကကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့80%လောက်တော့လူတွေကကြတော့လူတိုင်းမှာ Gmail account ရှိကြတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Gmail ဒီ Gmail account နဲ့ကျွန်တော်တို့ social network တွေလောက်ကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်လူတိုင်းမှာရှိတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုး Gmail ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ Gmail ရှိတာနဲ့ Google Drive က auto ဒီ15 GB ရှိတဲ့ Google Drive က auto ရသွားတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Google Drive နဲ့အတူတူပဲကျွန်တော်တို့အရှိရက်တွေမှာပြောခဲ့တဲ့ Google Docs တွေပဲဖြစ်ဖြစ် Google Sheet တွေပဲဖြစ်ဖြစ် Google Slide တွေပဲဖြစ်အဲ့ဒါတွေလည်းအများကြီးသုံးလို့ရတယ်အဲ့သုံးလိုက်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကလည်း Google Drive ထဲမှာပြန်ပြီးတော့ save ပေးထားတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အခုလက်ရှိအထိမှာတော့ဒါကတော့ဆရာသိတဲ့အချက်လက်တွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိနေတဲ့ဆရာမတွေသိထားပြီးသားအချက်လက်တွေလည်းဖြစ်မှာပါတခြားသိသေးတဲ့အကျိုးရှိနိုင်တဲ့ Google Drive ကိုသုံးလို့အကျိုးရှိနိုင်တဲ့အရာလေးတွေသိတယ်ဆိုရင် chat box မှာပြပေးပါအောင် All right. Okay. Thank you. Yeah. Okay. Yeah. So we've got two brilliant answers here. Yeah. Because Google Drive is super popular, right? Everyone knows it. Let's say you are asking your students to submit it in Google Drive. I believe that most of them are familiar with it. They know how to use it. So no need introduction anymore on how to use it, right? Let's say you're using Dropbox or even OneDrive. People don't really know it. That's why it will create more process for you before they use it, right? If that makes sense. So you need to introduce how to navigate the website or the application, right? But if you're using something that's familiar in people, so you don't need to do any introduction. And then here we have oh yeah, okay. So this is basically an advanced use of Google Drive that you can save the file to be available for offline work, right? So let's say you're planning to go somewhere and you know that that place will not have any internet access. So later, when you want to continue working on the file, you do not need any internet connection. So it can be made offline, right? And also another thing, okay, I don't know if it is frequent in your place to have a blackout, especially if you're using a computer, right? Or a very old laptop where you always need the charger. Like it has to be always plugged in and if the power is out, then your laptop is gone. Imagine you are working on a 10 pages of documents, for example, very important documents, and you've spent a month collecting the data, okay? And then your power is out, and then your file is not saved. That's a horrible thing. That is a nightmare, right? And we do not want that to happen. So if we're working on Google Drive, or Google Docs, yeah, or other products, it will save automatically, right? Iman, go ahead. Sorry, that's too long, I think. Yeah. That's all right. ဟုတ်တယ်ဟို Google ဒီကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ခုbenefit ကကျတော့ offline အလုပ်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာဆိုပြီးတော့ပြောထားရရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ခါကျလို့ရှိရင်အလုပ်လုပ်နေကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့အလုပ်တွေကကျတော့ဟိုရုပ်တရက် internet ပြတ်သွားတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီမှာဝင်ပြီး edit လုပ်လို့ရနေဦးမယ် internet ပြန်ရတဲ့အချိန်မှာသူကသူ auto ပြန် save သွားတာမျိုးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးအလုပ်လုပ်လို့ရတာလည်းရှိတယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကကျတော့ပုံမှန်သုံးနေတဲ့ word file တွေကိုဖွင့်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်နေရဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ word file တွေကကိုယ်အမြဲတမ်းသွားပြီးတော့ save ပေးရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ Google Docs ကိုသုံးနေဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်အလုပ်သမျှဟာတွေက auto save ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်သွားပြီးတော့ save စရာမလိုတော့ဘူးရုပ်တရက် computer ကမကောင်းလို့မီးပြတ်သွားတယ်battery သေသွားတယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိစ္စမရှိဘူး
ကွန်ပျူတာပြန်ရတဲ့အချိန်မှာပြန်ဖွင့်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုနောက်ဆုံးလုပ်ထားတဲ့အလုပ်အထိကိုဆက်ပြီးတော့ save ထားပေးတယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်ကျမတို့လည်းကြုံပူပါတယ်အရင်တော့ Google Doc ကိုမသုံးခင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်စာရီပေးချာချာရိုက်ပြင်ဆင်ပါညာပြီးတော့မှ save ဖို့မေးခဲ့မလုပ်ဖြစ်ဘူးမေးခဲ့တယ်ရုပ်တရက်ကွန်ပျူတာလည်းbattery ကုန်သွားရောအဲ့ save ထားမ save မိတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးလုံးဝပြတ်သွားပေါ့နော်အရင်နှောက်ဖို့ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ Google Docs နဲ့လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေကစိတ်ပူကြမလို့တော့ဘူးเนาะအဲ့ Google Docs နဲ့လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံး Google Drive ထဲမှာပြန်ကြည့်လို့ရပါမယ် Yes all right thank you oh wait I think oh yeah here right I think I need to this is just a very short video less than 1 minute video this is an official video from Google yeah right play on your home computer that presentation at work those vacation photos and videos on your phone the trip itinerary on your tablet resumes recipes videos with Google Drive you can now access your files from wherever you are even the big ones whichever program you're using just drag and drop and there are all your files ready to be opened by you and shared with anyone you want. Forget files being too big to email. Just share them with Drive and everyone has the same file automatically that they can edit together from anywhere. Now all your stuff, work or play, is in one place. Easy to find and easy to share. Google Drive. Keep everything, share anything. All right. Wait a second. Yeah, I think you know, regardless of some controversies of Google are posing to the world right now, I think their contribution to shaping the life that we have is huge, right? And I believe that it's not only a matter of education, right? How we can use their products for the better way of leveling the battlefield of education, but also in some way it impacts how we work, right? As a teacher. And I think there is an existing trend that we have right now in the world, especially post pandemic, right? And I am so lucky to be one of them, right? That people go for the online mode of working right now. And I believe that this mode cannot be here as it is without the advancement of Google Drive. Because without this cloud storage and collaboration platform, we cannot work from our places, right? Imagine if this didn't exist, it means that when I want my colleague to look at my work, so I have to transfer it manually. Maybe I can use email, but it is very taxing, it is very complicated. So yeah, here I want to thank Google for it, yeah, for shaping our today's life. Okay. I don't think that you need to translate that, Iman. Yeah. It's just yeah. Okay. All right. Let's go ahead to the next slide. Okay, so I am going to show you, basically walking you through every step that we have here. So I have collected some beginner, intermediate, and also advanced uses of Google Drive, and I will be showing you one by one. Okay. Wait, I believe that everyone is so familiar with this. If you think that you do not need me to show you how to do it, we can just skip this. Can you please let me know in the chat box if I've got like 20 or 30 people saying that you're familiar with these steps, then I can just go ahead to the next step. Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ Google Drive နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ beginner ဟာလေးအရင်ဆုံးစပြီးပြောကြည့်ကြမယ်ပေါ့နော်တစ်ခုချင်းစီတစ်ဆင့်ချင်းစီဒါပေမဲ့မပြောခင်မှာဒီမှာတက်နေတဲ့ဆရာကျမတွေအနေနဲ့အခု
ရင်းနေရတဲ့ step တွေကရင်းနေပြီးသားကျွမ်းပြီးသားဆိုလို့ရှိရင်လေကျွန်တော် chat box လေးမှာတစ်ခါလောက်လုပ်ပေးပါအောင်အနည်းဆုံး30ကျော်ကျော်လောက်ကတရားကိုရင်းနေပြီးသားဆိုလို့ရှိရင်လည်းအချိန်ကုန်တက်တာအောင်လို့ skip လုပ်လိုက်မယ်ကြော်လိုက်ပါမယ်တဲ့ Familiar? Oh, okay. So you say, okay, right. Familiar, okay. All right, okay. All right, so although like there's the teacher are saying familiar, there may be like a few teacher who need to see from the beginning. So you need to go all through. Okay, all right. Do you think that Please don't skip, teacher. There's oh yeah, okay, all right, okay then. Okay, then. All right, okay. Wait. They don't want to mix any stuff. Yeah. And I am so impressed with the numbers of participants. It keeps growing, and I mean, I have been in many online sessions in Indonesia, right? I believe that people here are much lazier, and you guys are great. That's not true, I guess. No, but I mean, the last number that I saw, it's 210, and it's now 240. I think it's very great number, especially on the weekend, right? People here on the weekend, they do not want to go to any events. They just want to, I don't know, maybe sleep in and binge watching. Yeah, but you guys are great. Thank you so much. All right. Our teacher have strong passion to learn something new every week. Yes. That's great. That's great. Wait a second. I want to hide the flow. Okay. All right. So do you guys see my Google Drive page now? Yes. All right. Okay. Yes. All right. Okay. So if you want to go to the Google Drive, right? Just simply type Google Drive on Google, right? And then the first website will be appeared there, and then you will just click and you will be directed to this. And if you have already had an email account, yeah, like this, yeah. So there was one question: can we use multiple emails? Yes, of course. You know that this is the first one and this is the second one, right? I even have the other three that I have that I save in my other browser. So you can have as many accounts as possible for your Google Drive, right? And then if you want to create a folder, okay, this is a messy one here, yeah. But if you want to create a folder, you can right click, okay, and you can just type new folder, okay? You just type here test, right? Okay, then you will go to the folder, okay? You will be creating another new folder, yeah, the subfolder. So you can just test A, okay? Yep, test A. And then in test A, you want to create a Google Docs, okay? What I will do is I will hit new here, yeah, new. Then I will go to Google Docs, yeah. Do you want to go for the blank document, or you have a template that you want to use? Okay, let's say blank document, right? This is the training that you had before, right? I believe that you know how to do it. Okay, test A for class A. Sorry, yeah. Right, so this is the name of the file. Okay, and it is stored here automatically without clicking anything, right? If you're using Microsoft Word, you need to Control S, right, to save it.
and it is very, I think it's not really convenient to do it, right? Here, okay, let's say I want to type my name is Niles, okay, and I am from Indonesia, okay, right? And then, oh, I think I want to make it the old version of my Google Docs, for example, okay? So you have created so many things, right? But you want to make a copy of your old version. What you will do is you will go to here, yeah? You will see the version of the history, okay? So this is your old version, and all the versions will be here. So you can go to any version as you want, right? Current version, okay? I close it, but if I open it, the same data that I had before, right? Very convenient. Okay. Okay. So wait, see if I mess add a person. Oh, wait, this is so folder move. Okay, so let's learn how to move a file. Okay. Let's say you have wait a second. Hang on. So I am going to move this to here. You need to select the file there, like select the file, like Yeah. the same step. Yeah, click that, and then I think yeah, and then but select the file, text A or any file. yeah. Yes. Maybe go back. Yeah, that one, I guess. No, because I click this. Wait. Okay, just say turn on. No, I don't want it. Right? So this is basically to move a file to a different folder, right? Let's say you want to make this file to be in the same folder as test A folder, right? If you get what I mean, right? So just move here, okay? So it is in the same folder in the test folder. And then let's say you want to move this file to this. So just simply drag. This is basically, what is it? The step that we are familiar when we're using our device, right? So just simply drag and move it here. Yeah, just like that. Okay. And if you have two files, then just select the files, right? The multiple files, and then you can drag to the folder. Yeah, just like that, easy peasy. Okay, so now for the Google Drive Intermediate, right? If you wanna change the color of the folder, right? I don't see any urgency of changing the color folder, but if you think that it is just much more good looking, right? If you want to change the color of the folder, so you can do it this way. Let's create another folder, right? Okay, and then you can here change color. Yeah, I want to change it into red. Just like this, okay? And then the second one is how to give access to people, to other people or to someone else. I want you to right click, okay? And then you will click share, right? It's loading. Okay, so the first thing that you have to make sure that this file is not restricted, okay? If it is restricted, if you copy the link, you cannot open it, okay? I mean, the people that get the link cannot open it, okay? But if you give anyone with the link, so anybody
okay, living in this universe that gets your link can open your folder, okay? But if you only want a specific group of people, right, that have access to this, what you will do is, okay, you will add their email, right? So here are some random people, right? Just an example, okay? Let's say this is your student email, okay? And then you want them to only see. You do not want them to delete, to edit, to move, right? So you want to change this editor to viewer, okay? So they can only view, right? But if you want to send the task to other teachers, for example, your senior teachers, you want to hear their input, like, is it good already that you can proceed to give to your students, right? But you do not want them to edit directly. So you want them to only comment, okay? And you click send. I will not click send because this is a person that I know of, yeah? So yeah, so commenter, okay? And then what it means to be able to comment, okay? I will go to the file that we created before, right? If you go here, yeah, okay? And then I want to highlight this sentence, yeah? And I go here, the chat box symbol, I hit it, okay? And I click the plus button to add the comment, right? Oh, okay, so it highlights this. It means that I want the person that I tag here to focus on this specific sentence. And then I will type the yeah, and then I will type their email. Okay. If I click assign, okay, and hit assign, the notification will be sent to their email saying that Nilus has tagged you or has created a comment in test A for class A file, right? So that is a commentator, okay? Right. And then share file, okay? So change folder, we're done with it. Share file, find a file, and add a star, okay? Find a file is easy. So you can just go to this bar right here in the search bar. So you can type any file that you want to search, right? Of course, within your file storage, yeah. And then if you want to add a star, here, yeah, and then add the star, yeah, just like that. I do not normally use this, but for the what is it? For the searching, I think I've been using it a lot. Okay, that is for the intermediate use. Okay, Imon, do you think that you do not need to translate anything, or? And Nilex, what we usually do here is first when you explain the beginner one, and then we let them do the tutorial in the Google Classroom. Yes. So that's great. That's yeah, great. if you finish doing the beginner part, I'm gonna assign them tutorial in the Google Classroom in terms of this beginner one. Oh, all right. Okay. Yep. Sure. Okay. Sweet. Can we pick maybe like 2 activities from the beginner and then 2 activities from the intermediate? I don't think it's the way it works in terms of tutorial that we got from Kanobi. Like it's actually separate tasks. It just go for one tutorial is all about beginner, and then it goes to the next one intermediate, and then the last one is going further.
So that we cannot take out some specific task that we want to work on first, and we just have to go through each step, like 3 assignments only. Yes. All right. Okay. If you don't mind, can you please go to the Google Classroom and then show the tutorial, like go through the tutorial. The Google Classroom? Yes, that I assign you. Hang on. We mean like if you would demonstrate step by step. I mean through the tutorial file, so the other or our teacher can follow. Oh wait. Do I? Oh yeah, I think. Oh wait. Yes. Niels, how about how about I do this first, like the first one, and then you go to the next one as an example. So That's for the better. Google Drive, right? I already assigned them Google Classroom. I'm sorry. Let me share my screen. Thank you. Right. Here. So then I click this one. Then I'm gonna demonstrate. It's gonna take a while. Okay, here we go. Do you send it to my email? Yeah, you are already in TED Myanmar trainer, right? Yes. I think you can see it from the classroom that you were in right now. Hang on. ဆရာမကဆရာဒီဆရာနေတဲ့ကလုပ်ပြသွားတာပေါ့နော်ဒီပထမဆုံး assignment ကဒီဟာပေါ့နော်ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့ကိုကျွန်တော် Google Classroom မှာတော့ assignment တင်ပေးပြီးသွားပြီပေါ့နော်အရင်ကမခက်ပါဘူးစလုပ်လို့ရပါပြီဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းတော့ဒီ set ပြန်လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမဲ့ဆိုရင်ပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီ assignment 1ပေါ့နော် assignment number 1ကGoogle Drive ကိုစပြီးတော့သုံးတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော် Oh sorry Open Google Drive ကျွန်တော်တို့ Google Drive ကနေပြီးတော့ folder တွေ file တွေစောက်တော့မှာပေါ့နော်အဲ့မှာ Google Drive ကနေပြီးတော့ဒီ Google Drive ကိုဖွင့်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒါ Google file Google account ရဲ့ဘေးမှာဒီ square ပုံစံလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနေတစ်ဆင့်သွားပြီးတော့ဖွင့်လိုက်မယ်ဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုရင်နှိပ်လိုက်တဲ့ဆိုတာနဲ့အများကြီးကြာလာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ Google Drive ကဒီဘက်ညာဘက်အပေါ်ဆုံးတောင်မှာရှိတယ်အဲ့ညာဘက်အပေါ်ဆုံးတောင်က Drive ကိုနှိပ်လိုက်မယ်Drive ကိုနှိပ်ပြီးတော့ Create a folder named English အဲ့မှာ English ဆိုတဲ့ folder ကိုဖန်တီးမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ English ဆိုတဲ့ folder ကိုဖန်တီးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ plus new folder အသစ်တစ်ခုကိုစောင့်မယ်အဲ့တော့ folder အသစ်တစ်ခုစောင့်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်plus new ပေါ့နော်နှိပ်လိုက်မယ်အဲ့မှာပထမဆုံးကြာလာမှာကအပေါ်မှာ new folder ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ new folder ကိုနှိပ်ပြီးတော့ folder အသစ်တစ်ခုကိုစောင့်မယ်အဲ့တော့ new folder ကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးတော့နာမည်ပေးရမှာကဒီမှာ तू က create a folder name English ဆိုတဲ့ folder နာမည်ပေးရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ English လို့ရိုက်လိုက်မယ်ပြီးရင်ဒီမှာပါတဲ့ English ကိုရိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ဒီမှာပါတဲ့create ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် create ကိုနှိပ်လိုက်ရင်ဒါကျွန်တော်တို့ folder ဆောက်ပြီးသားဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် Create a subfolder to English named Poetry ဒီ English folder ထဲမှာပဲ sub folder နောက်ထပ်အသစ်တစ်ခုကိုထပ်ဖန်တီးမယ်ပေါ့နော်ထပ်ပြန်ခွဲမယ်ဆိုတော့English ကိုထပ်သွားမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ new ကိုထပ်နှိပ်မယ် sub folder ဖန်တီးမှာပေါ့နော်အတွင်းထဲကိုနှိပ်ပြီးတော့ဖန်တီးမှာပြီးရင် new folder ပြီးရင်ဒီမှာဘာနာမည်ပါပေးမလဲဆိုကြတော့ poetry လို့နာမည်ပေးမယ်ပေါ့နော် poetry လို့နာမည်ပေးပြီးတော့ဒီမှာ create ကိုနှိပ်မယ်ဒါဆိုရင် Find your recently opened files ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီအရင်အခုလက်ရှိ English folder ထဲမှာ poetry ဆိုတဲ့ file လေးတစ်ခုထပ်ထည့်လိုက်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဘာလို့ခိုင်းလို့ဆိုတော့ find your newly recently open file ပေါ့နော်ကိုမကြာသေးတော့ဖွင့်ထားတဲ့ file တွေရှာမယ်ဆိုရင်ဒီဘက်မှာ recent ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ recent ဆိုတာရှိတယ်recent ကိုနှိပ်ပြီးတော့မကြာစောစောတော့ကျွန်တော်တို့ဒါတရက်ဒါမှမဟုတ်လည်းဒီနေ့ဖွင့်ထားတဲ့ file တွေပြန်ကြည့်လို့ရတယ်အဲ့မှာ recent ကိုနှိပ်လိုက်မယ် recent ကိုနှိပ်ပြီးတော့ Move the file Classic Poems to the Poetry folder recent ကိုနှိပ်တယ်ဆိုတာနဲ့ဒီမှာ तू ကဒီမှာဘာ file တွေ့တော့ဆိုတော့ classic poem ဆိုတဲ့ file တွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ classic poem ဆိုတဲ့ file ကိုဘယ်ကိုရွှေ့ရမှာလဲဆိုတော့ poetry folder ဆောင်းကကျွန်တော်တို့ဖန်တီးလိုက်တဲ့ poetry folder တွေကိုရွှေ့ရမှာအဲ့မှာဆရာနေတဲ့ကလည်းလုပ်ပြပြီးသွားပြီပေါ့နော် folder ကိုရွှေ့တဲ့ဟာမျိုးလေးကိုဘယ်လိုရွှေ့မလဲဆိုတော့ဒီပေါ်မှာ right click ထောက်မယ်ကိုရွှေ့ခြင်းတဲ့ file ပေါ်မှာ right click ထောက်မယ်ထောက်ပြီးတော့ဒီမှာ move to ဆိုတာရှိရပေါ့နော် move to ဆိုတာရှိတယ်အဲ့တော့ move to ကိုရွေးမယ် move to ကိုရွေးပြီးတော့နှိပ်မယ်ပေါ့နော်sorry move to ကိုနှိပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီမှာ my drive ကိုဆက်သွားမယ်ပေါ့နော် my drive ကိုဆက်နှိပ်မယ်
အဲ့မှာကျွန်တော်ကကျွန်တော်တို့က poetry folder က English folder ထဲမှာရှိတာပေါ့နော်အဲ့ English folder ကိုနှိပ်ဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဆက်ပြီးတော့အဲ့တော့ English folder နှိပ်ပြီးတော့ poetry folder ဆိုတာတက်ပေါ်လာတယ်ဒီမှာ English folder ကိုနှိပ်တယ်ဆိုရင် poetry folder ကိုတက်ပေါ်လာတယ်တက်ပေါ်လာရင် file ကို select ရွေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ move ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်ရင်အပြောင်လေးနဲ့ပေါ့နော် move ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒါကအဲ့ file ကဒီ poetry folder ထဲကိုရောက်သွားပြီပေါ့နော် Create a Google Doc in the poetry folder titled My Poem. ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့အဲ့ poetry folder ထဲမှာပဲ Google Doc တစ်ခုထပ်ဖန်တီးရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါ poetry folder ကိုပြန်သွားမယ် poetry folder ပြန်သွားဖို့အတွက်ဆိုရင်စွမ်းနာလိုမျိုးတစ်စိတ်ပြန်သွားလဲရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဒီ my drive ကနေနှိပ်ပြီးတစ်စိတ်ပြန်သွားလို့ရတယ်ဒီမှာဒါပေမဲ့သူကဖွင့်ပြီးသားပေါ့နော်ဒီမှာ my drive အောက်မှာ poetry folder ကိုဖွင့်ပြီးသားရှိနေတယ်ဒီမှာအဲ့တော့အဲ့ poetry folder ကိုနှိပ်ပြီးတော့ထည့်ပြန်သွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာဘာဖန်တီးရမှာလဲဆိုတော့ Google Doc တစ်ခုဖန်တီးရမှာနောက်ခေါင်းစဉ်ကဘာခေါင်းစဉ်လဲဆိုတော့ my poem ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်ကိုဖန်တီးဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့အတစ်တစ်ခုဖန်တီးမယ်ဆိုတာဒီအပေါ်က plus new ကိုနှိပ်တယ်plus new ကိုနှိပ်ပြီးတော့ဖန်တီးမယ်ပေါ့နော်နှိပ်ပြီးတော့ Google Doc ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာ Google Doc ကိုရွေးမယ်ပေါ့နော်ဒီအောက်မှာပါတယ် Google Doc ကိုရွေးမယ်ရွေးပြီးတော့ဘာနှိပ်ရမလဲဆိုကြတော့ဒီမှာ blank document ကိုရွေးပြီးတော့ခေါင်းစဉ်က my poem လို့နာမည်ပေးရမယ်ပေါ့နော် my poem အပေါ်မှာခေါင်းစဉ်တက်လို့ရမယ်အပေါ်ဘယ်ပဲတောက်မှာပေါ့နော်ခေါင်းစဉ်တက်မယ်ခေါင်းစဉ်ကနာမည်က my poem my poem ကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးရင်ဒါဆိုပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင် assignment 1ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါ assignment 1လုပ်တဲ့ပုံစံကကျွန်တော်နည်းနည်းတော့လုပ်ပြလိုက်တာပေါ့နော်ဆရာနေတဲ့စကားလည်းနောက်ထပ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ efficiency ကscore က 48% ဆိုရင်မဲ့ competency ကအပြည့်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာအပြည့်နီးပါးရတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ batch ရတယ်ပေါ့နော် batch ရတယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ assignment ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ assignment ကဒီမှာတော့ဆရာတို့တော်တော်များများတော့ပြီးသွားတာမျိုးရှိနေပြီပေါ့နော် assignment ကဘယ်နေရာပြီးသွားလဲကြည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော် class A 9ရောက်တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် class A မှာဆိုရင်class B မှာဆိုရင်ဘယ်နေရာပြီးသွားလဲကြည့်မယ်class B မှာဆိုရင်10ရောက်တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အများပါတယ်အရင်ကြီးတော့မခက်ပါဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ Google Drive ကပထမဆုံးစသုံးနေဆိုရင်တော့အဲ့လို 4i ပါရွှေ့ရဆိုတော့တစ်ခါလေးမှာတော့နည်းနည်းတော့ social ခတ်တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းအဆင်ပြေမှာပါ yes all right let's I just demonstrate a little bit on the assignments one and I think you can find this first assignment in this classroom. I think you're already in this classroom right here. Yes. Okay, yes. You can you see all the assignments, like 3 assignments for the Google Drive in the classroom for you? Yeah. Okay, yes. All right. You want me to do the next one? Yes. Before we move to the next one, usually we give the participant probably like 2 or 3 minutes to do the assignments, like hands-on assignment, like it's like a hands-on project. So I'm gonna give them 1, 2, or I think probably 2 minutes. In the meantime, would you please like to answer the question probably in the chat box? Sure. Yes. Okay. Like so far we don't have Any questions? I think. specific question. Yeah. Okay. No worries. So I will just skip that. Probably 1 minute. Okay, and then So if the teachers finish their assignment like during this live session, they don't need to do again after that. Yes. And Nilas, we can also like see live score when or if they finish the assignments that we just assigned, like for examatics one. Okay, let's go to class 1. Okay, and then here we go. So this one, like 22 handed in, so at least 22 participant has finished assignment 1, and now it's still loading. But actually, I can see their score by clicking a button that will appear here, but it's not
appearing yet. I think it's because a lot of the participants are working on the tutorial at the same time right now. So yeah, but okay, the time is up already. I think And the participants can do their assignments pretty much well, I guess. So Nilas, would you like to go to the assignments too, please? Okay, all right. So thank you for the demonstration. Wait, I think I will need to share some. Right here, everybody. So what the instructions wants, basically this is something that I've showed you right before, that the folder, the English folder should be changed to be dark blue, right? So you will go to change color and dark blue is here. Yeah. You want to share the My Poem file with Jonas at ett.school. Okay, so the file is here in the English, right? And then, yeah, My Poem, go here, right click, yeah, and then you will go to share, right? And then you will type Jonas here. Here's the guy. Okay. Let Jonas comment on but not download the document. See that? So it means that Jonas will only be able to comment, right? So he is a commenter, right? Then you will click send. Here. Yeah. Oh. Creation your can see the photos. Oh yeah, here. Sorry. So we need to uncheck the download, right? Because we only want him to comment, but not download. Yeah. Sorry. Right. We're done. Okay, and then we click send. So remember, everybody, the advanced option is on top here, yeah, on the settings. So you have to hit it. Then show. Okay, and then you will click just send. Okay. Okay. There is a checklist file you use frequently. Find that in your shared files and add a star. Okay. Shared files. I believe that it should be in shared with me. Yeah? Share with me. And I think this one should be start, right, guys? Right. Maybe not too competent, but I believe that you can do better, right? Yeah, so don't forget that advanced option, yeah? All right, so please do the assignment. And yes, I am assigning the second assignment in the Google Classroom. Sometimes it takes a while to actually send the assignment in the Google Classroom in terms of the traffic, like because if there are a lot of participants in the Google Classroom that are still working on the same assignment at the same time, so it takes a little bit of time for me to assign. But it's not me, but it's my probably my computer or their patient. But I will share, and you can see that. Oh, yes, now I can assign, and like this is the score for the first assignment that they just did. Yeah, so yeah, I think a lot of the participant has already earned the badge for the first assignment, so I guess it's pretty much well done. 1, 2, yes. And also, like, so when you are assigning in the Google Classroom, Nilex, can you like demonstrate again? I think I will do it. I think I better do it because it's maybe better to explain for me. I feel like we need one more round.
for the teachers. All right, now I'm assigning the second assignment. So in the meantime, let me okay, 1 second. Let me go to another classroom to do the all right. So here we are. And one. Okay, next one going further with Google Drive. Sales Amaro Jonima, assignment number 2 ကိုပေါ့နော်ထည့်လိုက်ပါပြီပေါ့နော်ဒီမှာ assignment number 2ကိုလေး assign လုပ်လိုက်ပြီပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုကလုပ်လို့အဆင်ပြေဆိုရင် assignment number 2ကိုစလုပ်လို့ရပါပြီထားတော့ကျွန်တော်လက်ရှိမှာတော့ assignment number 2အတွက်ကိုနောက်ထပ်တစ်ချိန်ထပ်လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်ဆရာနေလက်စကလုပ်ပြပြီးရဲ့အချိန်မှာအဲ့တော့ပထမအဆုံးအနေနဲ့ assignment number 2ကGoogle Drive ကိုဆက်ပြီးတော့လုပ်လို့ရမယ့် function ပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတဲ့ function ကိုတောင်းမှာဖြစ်ပါတယ် Going further with Google Drive. You are ready to take the next steps with Google Drive and want to customize your drive further. You want to share 2 files in the Poetry folder to the shared drive. Poetry folder ထဲမှာရှိတဲ့ file တစ်ခုကို share မှာပေါ့နော်အဲ့ဒါ Poetry folder ကဒီမှာဆရာတို့ပြထားပြီးသားပေါ့နော်ဒီမှာ Poetry folder ထဲမှာတဲ့ရှိရဟာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာက Poetry folder လေးရှိရဲအဲ့ folder လေးကိုဖွင့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ share drive ကို share မယ်ပေါ့နော်အဲ့ folder ကိုပို့တယ်ဆိုရင် mouse နှစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် Simultaneously move both files into the English Resources shared drive. တစ်ချိန်တည်းမှာပဲဒီ file တစ်ခုလုံးကို English Resource share drive ထဲကိုရွှေ့ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ file တစ်ခုကို select ပေးလိုက်မယ်အဲ့တော့ဒီ file တစ်ခုကို select ပေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော် computer မှာတော့ control နဲ့နှစ်ခုလုံးကို select ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် control ကိုနှိပ်ပြီးတော့ select ပေးလိုက်မယ်ပြီးရင် right click ကိုနှိပ်မယ်နှိပ်ပြီးတော့ move to ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် move to မှာဆိုရင် my drive ထဲမှာပဲ my drive ထဲမှာပဲပေါ့နော် my drive ထဲမှာပဲတွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သူ့နာမည်က English Resource File ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ကိုတွားပြီးတော့ share မယ်ဟောဒီမှာ my drive ထဲမှာ share drive ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော် sorry share drive ဆိုတာကိုရှိတယ်အဲ့ share drive ကိုနှိပ်ပြီးတော့ share မှာရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်က my drive ထဲမှာမှတ်လို့အဲ့ share drive ကိုနှိပ်ပြီးတော့ English Resource ကိုထပ်နှိပ်မယ်ဒါဆိုရင် move here ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်share လို့ရပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင် some people may lose access နော်တချို့လူတွေကဒီ file ကိုအဲ့ folder share အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအသုံးလို့မရတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားနိုင်ကြီးလို့မရတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော် Add yes@ett.school as a new member of English Resources. ဒီမှာ English Resource ဆိုတဲ့ file ကိုပဲ folder ကိုပဲကျွန်တော်တို့ပြင်သွားမယ်အဲ့မှာသူ့ကို member ထည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ jet ကဒီထဲမှာမရှိသေးဘူးဒီထဲမှာမရှိရင်ဒီထဲက folder တွေက file တွေကိုသူကဖွင့်လို့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ကိုထည့်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီ English Resource ကိုပြင်သွားမယ်ပြန်သွားပြီးတော့member ထည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ manage member manage member အပေါ်ညာဘက်အတောင်လေးမှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ manage member ဆိုတာရှိတယ်manage member ကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီမှာစာရဲ့သူ့ရဲ့ email နဲ့မှာထည့်ရမယ်ပေါ့နော် just ကိုထည့်မှာဆိုတော့ just just အဲ့တော့ဒီမှာသူ့ရဲ့ email လေးရွေးလိုက်မယ် Ensure that Jess can add files but cannot delete them. just က file ကိုပဲထည့်လို့ရမယ်ဖြတ်လို့မရအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့က file ထည့်လို့ရမယ့် function ကိုပဲသူ့ကိုလုပ်ခွင့်ပေးမယ်ဖြတ်လို့မရတဲ့ function ကိုဘယ်လိုလုပ်ခွင့်ပေးမလဲဆိုတော့သူ့ကိုဒီမှာ contributor role ရှိရပေါ့နော်ဒီမှာ content manager ဆိုရင်သူက file တွေကိုဖြတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် manager ဆိုရင်အကုန်လုံးလုပ်လို့ရတယ် contributor role ရှိရပေါ့နော် contributor ကိုကျွန်တော်တို့နှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးတော့ဆိုရင်နောက်ဆုံး sense ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် sense ကိုနှိပ်လိုက်မယ်အဲ့ဆိုရင်နောက်တစ်ခုပြီးတော့ You'd like to be able to work offline. ဒီမှာဆိုရင် offline ကိုကျွန်တော်တို့လုပ်ချင်တဲ့ function ရှိတယ်ပေါ့နော် offline mode on mode offline ပေါ့နော်အဲ့နာနဲ့မရှိတဲ့အခါမှာဖွင့်ကြည့်ခြင်းတဲ့အခါမျိုးလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင် offline mode on mode လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ offline mode on mode ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီနာတော့အပေါ်ညာဘက်တောင်မှာရှိတဲ့ setting ကိုသွားမယ်ပေါ့နော် Situ, sorry to cut off. I think this is the third one. Is it the third one? Yeah, it is. Oh, I thought it's the second one. I'm sorry. Maybe you want to continue doing the third one then? Yes, but I think I should continue. But I think it would be better like if you could do it one more time as well the top one. All right.
Yeah, no problem. I actually click like here, like normally what I assign is like starting from the first one, right? Here. Yeah. Here, this is the first one, and then this should be the second one. But why it can? Oh my god, I didn't see this one. 3 by 3 is the third one. But it's actually, yeah, 2 by 3 is the second one. Usually it's come as the first one is always has to come at the top, and then the second one, and then the third one, and I choose the second one in the middle, and the second one turns out to be the third one here. Never mind though. Okay, but I will continue anyway. I'm sorry. ဒီမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး setting ထဲမှာဆရာတို့ဆရာမတို့ကျွန်တော်ဒါနောက်ဆုံး assignment ကိုလုပ်ပြနေရဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ပထမတော့ဒါဒုတိယ assignment မှတ်လို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ setting ထဲမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီသူ့ရဲ့ offline mode on mode အတွက်ပေါ့နော် offline mode ကဘယ်နားမှာလဲ offline mode on mode အတွက်ဆိုရင်ဒီမှာ offline mode ပေါ့နော်ဒီမှာ sorry မမြင်လို့ offline mode တွေတက်နေရှိရပေါ့နော်အဲ့ setting ထဲမှာဝင်ပြီးတော့ offline mode ကိုဒီမှာထည့်လို့ရတာပေါ့နော်အမှန်လေးတော့ချစ်လို့ရတယ်ဒီမှာအမှန်ချစ်လို့အမှန်ချစ်လိုက်ရင်အဆင်ပြေသွားပြီပေါ့နော် offline mode ကဒီမှာပြီးရင်ဒီမှာ install ဒါဆိုရင်သူက Google offline လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်သူက extension ထပ်ထည့်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပြောသွားတဲ့ add on တွေအတိုင်းပဲ extension ထပ်ထည့်ပြီးလုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် add to Chrome ပြီးရင် add extension Make sure you see your priority files when you open your Drive homepage. ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ priority file ကိုဒါမြင်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ကျွန်တော် Drive homepage ကိုဖွင့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် priority file ကိုချက်ချင်းတန်းမြင်အောင်လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့priority file ကိုဒီမှာဆိုရင်ချက်ချင်းတန်းမြင်အောင်လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင် make priority file my default homepage ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဓိကအရေးကြီးတဲ့ file တွေကို homepage မှာချက်ချင်းတန်းမြင်အောင်လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာအမှန်လေးတော့ချစ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် make priority my default homepage အားလေးကိုအမှန်ချစ်လိုက်မယ်ပြီးရင် done You'd like to finish working on your of mice and men presentation. ဒီမှာကျွန်တော်ကဆက်ပြီးတော့လုပ်ရမှာဆိုတော့ of mics and man presentation ကိုဆက်ပြီးတော့ဒါဒီလုပ်ရမှာပေါ့နော်ဆက်ပြီးတော့ finish ဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ကျတော့ mics and man presentation ကဘယ်နားလေးမှာရှိအောင်ဆိုတော့ကြည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော် mics and man presentation သူကတော့ဒီမှာအပေါ်ဆုံးရှားရမယ်ပေါ့နော် presentation ဆိုတော့ presentation အနေနဲ့ရှားလိုက်မယ်ရှားလိုက်ပြီးတော့ဒီမှာ mics and man presentation ဆိုရင် Whoops! Restore the file so that you can work on it. ဒီ file တွေကိုပြန်ပြီးတော့ restore ပြန်လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်restore လုပ်ဖို့လဲဆိုရင်ဟိုအောက်မှာ view ရှိတယ်ပေါ့နော် sorry ဒီ file က trash ထဲကိုရောက်နေတာပေါ့နော် oh sorry Right click on the highlighted area. right click ကိုနှိပ်ပြီးတော့ restore ပြန်လုပ်အောင်ပေါ့နော် restore ပြန်လုပ်လိုက်တယ် yes obviously I have never done this one that's all yes see no batch sadly that's ဒီမှာဆိုရင်ဒီမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါဆန္ဒလုပ်ရတဲ့ဟာဆိုရင်ကျွန်တော်တစ်ခါမှမလုပ်ဘူးသေးဘူးပေါ့နော်ဒါပထမအောင်စလုပ်တာဆိုရင်ဒါ batch မရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ batch မရတော့ဘာလုပ်လို့ဆိုတော့ retry ပြန်လုပ်ခိုင်းတယ်အဲ့တော့ဒါဆိုရင် assignment မပြီးသေးဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ batch မရဘူးဆိုတာနောက်ဆုံးနည်းနည်း2ခု3ခုလောက်မှာကျွန်တော်လုပ်တာနည်းနည်းမှားသွားတယ်ပေါ့နော် file တွေက restore ပြန်လုပ်အောင်ပါပေါ့နော်အဲ့မဲ့ကျွန်တော် file တွေရှိပြီးသား file တွေမှတ်နေလို့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆရာတို့ကျွန်တော်ပြောသွားတဲ့ဒီ miss ကျွန်တော်လုပ်သွားတဲ့အမှားလေးတွေကိုပြန်ဆင်ခြင်ပြီးတော့ရှောင်ပြီးတော့လုပ်တယ်ဆိုရင် batch number 3အတွက်နောက်ဆုံး assignment အတွက် batch ရသွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော် all right Niles yes obviously I've never done this one all right before you go to the next assignment before you do the demonstration let me check like if they have finished the second assignment hopefully they're okay with that right so for the oh sorry 1 second oh here we go for the second assignment next start with Google Drive I think yeah a lot of the participants have already finished their assignments I think would you like to do the demonstration for the second assignment one more time or would you move on to the next one like the last assignment the third one that I just done you are on mute by the way how many teacher handed in assignment 2
Nilesh, you are on mute. Yes, 1 second. Assignment 2, they have already the next one. 49 is 1. And then for the class B, next step is 30. So total like probably around 80 or 70. Mm-hmm. So should I do the assignment 2? Yeah, I Yeah, think. please. Yes, please. I think All you right. better walk to the assignment 2 once again. Yes. Right, Thank okay. you. Wait a second, everybody. Oh, All right. Okay, this is assignment 2, right? Not assignment 3? Okay, make sure that I'm not clicking the wrong link. Okay, right. Yes, it's the correct one. Next steps with Google Drive. Now that you have been using Drive, All right. Okay, so you want to change the English folder's color to be dark blue, right? So what you will do is go to the English folder, okay, right click and then change color to dark blue. I believe this is dark blue. you want to share the My Poem file with Jonas at ett.school. All right, you need to find where the My Poem file is. I believe that it is in English folder. Okay. Oh, sorry. Okay. Sorry to interrupt, Nilesh. 1 second. ဆရာမတို့ခင်ဗျာဒီခုဆရာ Nilesh ကလုပ်ပြနေတာ assignment 2ကိုပြန်လုပ်ပြနေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ကဆောင်းလုပ်ပြလိုက်တာ assignment 2မှလို့ဒါပေမဲ့ assignment 3ဖြစ်နေတာအဲ့လိုမျိုးလေးနည်းနည်းလေးလွဲသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့နည်းနည်းတော့တောင်းပန်ပါတယ်အခုဆရာ Nilesh က assignment 2ကိုပြန်လုပ်ပြမယ်ပြီးနောက်ထပ် assignment 3ကိုလည်းပြန်လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်ဆောင်းကျွန်တော်လုပ်သွားတဲ့ assignment ကို Nilesh please carry on. Thank you. Yeah, okay, and then My Poem, you want to share this with a guy, yeah, named Jonas, and his email is Jonas @school, right? And then you will click share, okay, and then you will type Jonas. Sorry. Okay. Wait a second. Oh yeah, my today is not working. Okay, this is Jonas. Let Jonas comment on but not download the document. Right. Okay, so this is the step that you need to be more careful of. Okay, so you will go to this setting symbol, okay, hit it, click it, and then you will uncheck, okay, this one right here, yeah, because you only want him to comment, yeah, but not delete, okay, and then done, okay, and then you click send. There is a checklist file you use frequently. Find it in your shared files and add a star. Okay, so it says that there is a file named a checklist and it is in the shared files. Okay, so go to the drive where you can get the file, yeah, in the shared with me. Okay, so you go to shared with me, yeah, and then the name of the file is checklist, right? And you will right click, yeah, and then you will add a star, add to start. Okay, just like that. Right. Okay, there you go. Okay, so 84, not bad. Yes, there you go. Mm-hmm. Second assignment. Well I done. hope that it is much clear for everybody. Okay. I think it's much clearer for everyone now. Yes. Yeah. Right. All right. So I think probably they have already done the assignment number 2. Let me check once again to make sure if many of the participants here already finished the assignment number 2. So assignment number 2, like for class B 42, yes, and class A, 1 second. Class A assignment number 2 is 53. Well, I think it is good now. Yes. စစ်စံမများခင်ဗျာကျွန်တော် assignment number 3ကိုလည်းထည့်လိုက်ပြီပေါ့နော် Google Classroom ထဲမှာဆရာတို့ဆရာမတို့အဆင်ပြေဆိုရင် assignment number 3လည်းစလုပ်လို့ရပါပြီဒါပေမဲ့ဆရာ Nilesh ကအခုနောက်ထပ်တစ်ချိန်
ဆိုတော့ကျွန်တော်လုပ်သွားတာပေါ့နော် batch မရခဲ့တဲ့ဟာကိုဆရာ Nicholas က assignment 3ကိုခုနောက်တစ်ချိန်ထပ်ပြီးတော့လုပ်ပြအောင်မယ်ပေါ့နော် Nicholas, please. I think they are already okay with the assignment number 2, so would you like to move on to the assignment number 3 once again to walk through the tutorial, which I did not get a badge for it. All right, let's do the assignment number 3 one more time, everybody. Okay, this is assignment number 3. Going further with Google Drive. You are ready to take the... You want to share 2 files in the poetry folder to the shared drive. Okay. Simultaneously move both files into the English Resources shared drive. All right. So it says that we need to move these 2 files, right, into a folder in the shared drive. The name of the folder is English Resources. So I want you to control select the 2 files, right? All files, and then you will move them. Okay, move 2. Right? Go to shared drive. What is the name of the file? The name of the file is English Resources. Okay, and then you will move here. Yeah. Add Jess at ett.school as a new member of English Resources. All right. So what it says is, in the shared drive, the folder, yeah, the English Resources, we will add 1 person. Yeah. Go to shared drive. Sorry. Okay. It's here. Okay, and then I will add Jess. Yeah. Ensure that Jess can add files but cannot delete them. Okay, so we'll see which access level that will allow these activities. So she can add but cannot delete. Okay, I believe that she should be a contributor. Yeah, only add and edit but not delete. Yeah, so contributor. Then you will click send. You'd like to be able to work offline. Okay, so I think it doesn't say any file or folder. Let's see here. Okay, right, I want to go to setting. Okay, and then I want to work it offline, right? So I will check this option. Okay, the offline option here. Install. What is this? Add to Chrome. Yeah. Oh. All right. Make sure you see your priority files when you open your Drive homepage. All right. So we'll check this one more thing right here. Yeah, at the bottom. Yeah, make priority my default homepage. Okay, and then you will click done. You'd like to finish working on your of mice and men presentation. Mice and men presentation. I believe that I need to search it up here. Whoops! Restore the file so that you can work on it. Is it in trash? Oh, here. Okay. So remember what I said, what I told you, everybody. If you delete a file, it is not deleted permanently. Okay. So it first goes to this trash, the bin. Yeah. And then if you want to use it again, right, you will click restore. Restore means to make it available, okay, to be worked on.
So you will click restore. Right, okay. Do I get a badge? There you go. There's the badge. Hey. Yes. Yay. Yes. All right. All right, okay. Yeah, the last one is always the most difficult one. For all the tutorial actually. And then here, Nilas, as you may know, right? Like those function, like for example, allowing them to become contributor, like content manager, like those functions are only available in Google Workspace for education service, right? But for personal Gmail account, personal Google Drive, I don't think they are available. No, right? they're not. Yeah. Yes. I believe the content manager is only owned by admin. Yes. So well, I think the last assignments, I think even Sandy Percivan has already finished the last one. Wow. ဆရာဆရာမများခင်ဗျာဆောစောတော့ဆရာနည်းနဲ့လုပ်ပြတဲ့ function ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ content contributor role ပြောင်းတာတို့တခြားအဲ့မှာ manager role ပြောင်းတာတို့ဘာလို့ဆိုတာကြတော့ကျွန်တော်တို့ personal ဒီလက်ရှိပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ account က Google Workspace for Education account မဟုတ်ဘဲနဲ့လက်ရှိကိုက Gmail account personal Gmail account ဆိုရင်ဒါမျိုးတွေကမရဘူးပေါ့နော်work offline တော့ရမယ်ဒါပေမဲ့တခြား function လေးတွေပေါ့နော်ဆန္ဒလုပ်ပြသွားတဲ့ tutorial မှာပါတဲ့ function တွေကဒီ Google Workspace for Education account ထဲမှာပဲရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုတော့ and b okay okay wow that was fast and I just want to check like if they are okay with the last one yeah here we go I think they are pretty much okay with their assignment. So would you like to sum up the points that you mentioned? That you mentioned today in conclusion, please. Right. So finally, it's a wrap. Before we end the session, everybody, I think one of the best way to start learning how to use Google Drive is to start using it, right? And I don't think that it has to be very complicated, right? Just go ahead, practice with your students, and then you will figure out the most advanced way of using it. So I really encourage everybody to trial and error, right? And experience it with your students, right? It is very convenient, and I think the only limitations that we have when we are using this online platform is the internet, right? But looking at everybody here, I believe that you guys will slay the internet, and our younger generation are very familiar with it, right? So please make use of it, right? And if you have ever confused, when you feel confused how to do it, just Google it, because every answer to the use of Google Drive is there. So yeah, so just trial and error. Alex, there is a question, like, can you answer? In the Google Drive, they don't see a share drive, but in our assignment 3, yeah, there is a share drive, so they want to know. Yeah, so if you are using a personal drive, there will be no shared drive, right? So shared drive, I believe it is only for premium account, right? And that drive is usually owned by a company, right? Which enable everybody to work on that drive together. So if you're using a personal drive, you will not have access to any shared drive. Yeah.
ဟုတ်ကဲ့အဲ့ share drive ဆိုတဲ့ဟာလေးကလေ personal အနေနဲ့သုံးတယ်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ရှိမှာပေါ်လာမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုကအခု basic မဟုတ်ဘဲနဲ့ free မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီထက်မြင့်တဲ့ဟာကိုသုံးထားတယ် premium ဟာကိုသုံးထားတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် company နဲ့ချိန်ပြီးတော့တွဲပြီးတော့သုံးနေတဲ့ဟာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီဟာပေါ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဟုတ်သုံးနေကြမဟုတ်ဘဲနဲ့ assignment မှာပါလာတယ်ဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ပြတာကြည့်စုပါအဲ့ function တော့မပါဘူး။ share with me function တော့ပါတယ်ပေါ့နော်ကိုနဲ့တခြားသူကကို share ထားဆိုတဲ့ function လေးတော့ပါတယ် share drive ကတော့တက် drive file တက် folder တက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့မပါဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ share with me ဆိုတာလေးတော့ပါတယ်ပေါ့နော် view the net personal account မှာဆိုရင် share drive ကတော့ကိုလာပြီးတော့share ထားတဲ့ file တွေအကုန်လုံးကိုအဲ့ဒီမှာတွားပြီးကြည့်လို့ရမယ်ပေါ့နော် my drive ဆိုရင်တော့ကိုကနေဖန်တီးထားတဲ့ဟာတွေကိုတွားကြည့်လို့ရတာဖြစ်ပါမယ်ဒီလိုမျိုးလေးပေါ့နော် share with me ဆိုတဲ့ file လေးဒီဘက်ပေးမှာပေါ့နော်ဟုတ်အချိန်ကလည်းပြည့်ကန်နေပြီဆိုကြတော့လေဒီမှာဆိုရင်ဒါနောက်ဆုံး assignment ပေါ့နော်နောက်ဆုံး assignment ဆိုရင်ဆရာတို့တို့ဒါ10 minute ကျော်လောက်ပဲလုပ်ရတဲ့သူတွေရှိတယ်4 minute လောက်လုပ်ရပြီးတော့ batch များရတဲ့သူတွေရှိတယ်10 minute 2 minute လောက်ပါပဲလုံးစုံလုပ်ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာတို့ assignment တွေလုပ်တာအကုန်လုံးအစီအမံလို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဟုတ်မအီမောဆိုတော့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့ session လေးခွင့်လိုက်အတိဖြစ်တာပြီเนาะthank you Nilex for your time and okay then we hope to see you again in the next future activities yes thank you so much for sharing your thank you experience so much I will see you soon bye bye have a good rest of your day bye bye see you thanks yeah ကျွန်တော်နောက်ထပ်bootcamp လေးပြီးဖို့အတွက်နောက်ဆုံးတစ်ပတ်လေးပဲကျန်တော့တယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးတစ်ပတ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြီးပါပြီနောက်ဆုံးတစ်ပတ်မှာလည်းစူးစမ်းပန်းစားလေးလာပြီးတော့ join ပေးပါအောင်နောက်ဆုံးတစ်ပတ်ကြာလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကြံနေသေးတယ် Gmail အကြောင်းမပြောရသေးဘူးဆိုတော့ Gmail အကြောင်းလေးပြောပါမယ်ပြီးသွားရင်တော့ဒီ Google Tools တွေထဲမှာတခြားသောဘယ်လိုမျိုး Google Tools တွေထပ်ရှိအောင်မလဲဆိုတာလေးလည်းထပ်ပြီးတော့မျှဝေဖို့ရှိပါတယ်ပြီးရင်နောက်ဆုံးအချိန်ကြာလို့ရှိရင်တော့digital citizenship နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတယောက်ကလည်းလာပြီးတော့မျှဝေပေးဦးမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ session လေးနောက်ထပ်3ခုထပ်ပြီးတော့ကြာမယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးတစ်ပတ်လေးပဲကြာမှာတော့ဒီတစ်ပတ်ပြီးသားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ bootcamp 2ပြီးသားပါပြီဒီမှာလာတက်ပြီးတဲ့ဆရာဆရာမတွေအမြဲတမ်းကျွန်မကြည့်နေရဒီ session live session တိုင်းမှာအဲ့လို200ကျော်နီးပါးလောက်အမြဲတမ်းလာတက်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုအရှိမလဲဆရာနေလက်လည်းပြောခဲ့တယ်သူတို့ရှိမှဆိုလို့ရှိရင် weekend stay ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဆရာမတွေကတော်ရုံနဲ့အလုံးမလုံးကြဘူးပေါ့နော်တင်းနေနေပိုင်းမတက်ကြဘူးဒါပေမဲ့ဒီကဆရာဆရာမတွေအကုန်လုံးကကိုယ့်ရဲ့အားလက်ချိန်တွေတောက်ကြဆိုတဲ့အချိန်ကhappy friday လေနော် happy friday ဆိုဟိုဒီသွားကြမယ်အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့လောကတင်းတန်းကိုလာပြီးတော့ join ပေးတယ်စနေတင်းနေမှာလည်းမပြတ်မကွက်လာပြီးတော့တက်ပေးတယ်အဲ့အတွက်အရင်ကိုအဲ့လို admire ဖြစ်ရပါတယ်လို့ဆရာတို့ဆရာမတို့နောက်ဆုံးတစ်ပတ်လေးပဲကျန်တော့ပါတယ် fighting ပါနောက်တစ်ပတ်မှာတွေ့ပါမယ်ပုံမှန်အချိန်ပါပဲ